Ullut arlaqanngitsut qaangiuppata meeqqat atualeqqittussaapput. Atuartullu angusaat qaffassarniarlugit angajoqqaanut paasititsiniaasoqassaaq. Tassa aamma tapersersorusunnartorujussuuvoq, aamma taamaattariaqarpoq. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunaqarfinni kommunefogeqarniarneq ajornartorsiutaasoq ippassaq oqaluttuaraarput. Nunaqarfiit pingajorarterutaat kommunefogedaqanngillat. Nunaqarfinnilu kommunefogedaqanngitsuni innuttaasunuinnaq sunniuteqarneq ajorpoq. Peqqinnissaqarfimmimi sulisut aamma pisariaqartitsisaraluarput. Akunnaami Aasiaat ungasinngisaanni ukiut pingasut tungaanut kommunefogedaqanngilaq. Innuttaasunuinnaanngitsorli tamanna sunniuteqarpoq. Atorfissaqartitseriataartarnermut taavalu aamma pinartoqariasaarnermut aamma pinngitsoorani kommunefoged saaffigineqartartussaagami arlaatigut nuanninngitsunik iliuuseqartoqartillugu. Nunaqarfinnimi peqqinnissaqarfinni sulisut atugaat allaanerujussuupput. Portooqanngilaq. Kisianni imaattoqartillugu tajornartami innuttaasut tamarmik ikiuussinnaasut ikiuuttarput. Peqqinnissaqarfimmiut politiillu illoqarfinni suleqatigiittarnerat nalinginnaasuuvoq. Nunaqarfinnili kommunefogedaqanngitsuni sulilluni kiserliornarsinnaasarpoq. Politiillu matumani Aasianni politiit ajortoqarnerani utaqqineqartarput. Aasianni utaqqiusaartarpugut tiimerpalaarujuit akertoqarnissaa. Kommunefogedaqarnermullu tunngasut politiinit pimoorunneqarnerusariaqarneri ujartorpaa. Arriippallaartutut isigaaraama. Taanna sukkanerulaartumik ingerlanissaa kissaatiginartorujuugaluarpoq. Grete Olsen Aasianni politiinut kommunefogedimik atorfinittoqarnissaanut tuavisaarilluni saaffiginnittaraluarpoq. Piukkunnartunillu innersuussaraluarluni. Oqaatigineqartarpoq inussarsiuussigaluarnermi iluatsittoqarneq ajortoq. Kommunefogedaqarniarnerlu ajornartorsiutaammat iliuutsit allanngortinneqartariaqarsorai. Aamma innuttaaqataagatta illoqarfittuullu aamma nunaqarfiit. Taamatut qaammarsaanik politiit nunaqarfiliartillutik ingerlaneq suliariniarlissu. Kajuminnarnerussuup taamani atorfinitsinniarneq. Kommunefogedaqarniarnermut tunngasut Aasianni politiinit qaasuitsullu politiiviniit oqaaseqarfigitinniarlugit saaffinnittaraluaratta iluatsinngilarput. Politeeqarfiit ittuisa sulinngiffeqarnerat peqqutaatinneqarpoq. Norgemi Utøyap ukiut sisamat matuma siorna ajortumeeriniarluni saassussisoqarmalli kiisami inuusuttuaqqanit tuusintit missaanniittunit tikinneqartussanngorami qeqertaarannguaq kingumut katersuuffigineqaqqittussanngorpoq. Taamanili pisut amiilaarnartut suli eqqaamaneqarput. Utøyamimi sulisartut partiiata inuusuttortai ukiut sisamat matuma siorna katerinneranni inuit 69 inuunertik annaavaat. Ajortumeerisup Anders Breivikip saassussinerani toqutaasut ikinngutaasunit eqqaaniarneqarput. Tammaarsimaaqqinnissannullu piareeqqapput. Tomorrow, Thursday, Qeqertami maani inuusuttuararpassuit aqagu sisamanngornermi naapeqatigiittussanngorput. Tulluusimaarutigalugu oqaluttuarisinnaavara tammaarsimaarnissamut AUF-imi ilaasortarpassuit inuusuttuaqqat 1000-it sinneqartut Utøyami ukioq manna peqataasussanngormata. Summer camp at Utøya. Kitaani kujataanilu uranip pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsinerit arlaqartut aggustip qiteqqunnerani ingerlanneqassapput. Geologi peqqinnissaq avatangiisillu pillugit immikkut ilisimasallit arlaqartut innuttaasut apeqqutaannit akissuteqartassapput. Innuttaasunik ataatsimiisitsinerit Nuummi aggustip 15-ianiit aallartissapput. Tamatumalu kingorna Maniitsumi, Paamiuni, Narsarsuarmi Igalikumilu ingerlanneqassallutik. Innuttaasunik taamatut ataatsimiisitsinerit Avannaani Kujataanilu ingerlanneqartareerput. Tuluit Nunaannut Kangerliumanermi nunanit allanit qimaasunik ajornartorsiuteqarnermut atatillugu Tuluit Nunaanni Liberaldemokraatit siuttuata Tim Farronip Tuluit Nunaannit Naalakkersuisut upperuarpai. Franskit illoqarfianni Calaisimi qimarnguissuaq Farronip tikeraarpaa. Tassanngaanniit nunanit allanit qimaasut Unnuit tamaasa sullorsuaq kangerliumanerup ataatigoortoq aqqusaartariaqartarpaat. Tim Farron isumaqarpoq tuluit naalakkersuisui suliassami sumiginnaasut. So talking about the refugees here as though they were less than human. Tuluit naalakkersuisuisa qimaasut tamakku inoorpianngitsutut taasarmatigit mamianarpoq. Tamatuma saniatigut naalakkersuisut aamma Frankrigimut Europamilu nunanut allanut akeqqersimasutut nipilimmik oqaluttarput. Ajornartorsiut una qaangerniarlugu suleqatigiittariaqarpugut immitsinnut pisuuteqattaagata. Problem, not throwing bricks at each other. Inuit qulit aasap ingerlanerani sullorsuakkoorniarlutik ajunaarput. Taavalu nunatsinni uteqqissaagut. Meeqqat atuarfiini atuartut ingerlalluarnerulernissaat anguniarlugu angajoqqaanut paasititsiniaasoqalerpoq. Tamannalu ernuttaminik atualertoortussap tapersersorlugulu iluaqutaassangatippaa. Ellen Noahsennikkut ernuttaminnik atualertitsilerput. Aatsaat maani atualertitsilerpugut ernutatsinnik. Meeqqat atuarfimmi ingerlalluarnerunissaat anguniarlugu angajoqqaanik paasititsiniaasoqalernera pissusissamisoortorineqarpoq. Tassa aamma tapersersorusunnartorujussuuvoq, aamma taamaattariaqarpoq. Ulloq qilanaarisimasarsi kiisami nalliuppoq. Meeqqat atuarfianni atuartut sinilluartarnissaat, peqqinnartunik nerisaqarnissaat, atuagaasiviup immerluarneqartarnissaa pillugit angajoqqaanut paasititsiniaaneq sapaatip akunnera una aallartippoq. Tamanna ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfimmiit aaqqissuunneqarpoq. Paasititsiniaaneruvoq soorlu meeqqat qitiutillugit atuarluarnerunissaat anguniarlugu taanna paasititsiniaaneq ingerlapparput. Meeqqat atuarfiannilumi ajornartorsiutaasartut angajoqqaanit aamma ilisimaneqarput. Tusaamagatsigit ilaa siornatigut meeqqat paarinerluta kaallit atuariartit sinippiarneqanngitsut, uagut taamatut perusunngeqaagut. Massakkut paasititsiniaaneq aallartinneqartoq angajoqqaanut saaffiginnippoq. Siornatigut naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsunninngaanniit meeqqat soorlu NAKUUSA ingerlanneqarnikuuvoq. Taava naalakkersuisutta kissaatiginikuugamiuk angajoqqaat qitiutillugit massakkut taanna paasititsiniaaneq ingerlanneqassasoq. Facebookikkut plakatillu saniatigut tusagassiuutitigut paasititsiniaasoqassaaq. Tassa TV-kkullu raadiokkullu ingerlanneqassapput. KNR-ikkut, lokal TV-kkut, taavalu lokal radiokkut aamma. Tamannalumi iluaqutaassasoq neriuutigineqarpoq. Tassa iluaqutaanissaa ilimanartukkuluuvoq. Paasititsiniaaneq ataasinngormat aallartittoq sapaatit akunneri arfinillit ingerlanneqassaaq. Aqagu sisamanngorneq aggustip arfernganut DMI-p silamut ilimasaarutaa naggasiutigilerparput. Qaanaaq tamatumalu eqqaa allaaqqissiartulissaaq seqinnilerumaarluni. Pingasut arfineq-marlullu missaani kiassaaq. Upernavik qulisimajaajuartulissaaq ullullu naajartornerani siatsilersinnaalluni, tallimat arfineq-pingasullu missaani kiassaaq. Qeqertarsuaq tamatumalu eqqaa nuiassaaq panernarlunili, ilaatigullu pujorsinnaalluni, sisamat qulingiluallu missaani kiassaaq. Kitaata sinnera seqinnerassinnaassaaq arfineq-marluk 15-illu missaani kiassalluni. Taamaattoq sumiiffiit ilaanni qulisimassaaq putsilertarsinnaallunilu tallimat tikiinnarlugit kiassalluni. Kujataani nuianerussaaq ullullu ingerlanerani siallilersinnaassaaq, ilimasaarutigineqarpoq siallilersarsinnaanissaa tallimat qulillu missaani kiassalluni. Tasiilaq tamatumalu eqqaa seqinnarissaaq tallimat qulillu missaani kiassalluni, putserneranili nillernerulaalersinnaassalluni. Illoqqortoormiut qulisimassaaq siallilersinnaassallunilu sisamat arfineq-marlullu missaani kiassalluni. Tassalu ullumikkut pingasunngornermi TV-kkut nutaarsiassat aqagu allanik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.